Yan. Oo. Yan. Uli. Tada. Uli na. Tiga. Huli na guys. Ito guys, oh. Huli na. Okay pa yan. Pamprito, pampaksiw. Prito, pwede yan. Paksiw, pwede rin. Asa na yung ano natin? Dito. Andito. Let's go. Guys. Yan. Ay, baka makawala. Dahan-dahan lang. Yun. Lagyan na Medyo natin. marami na rin tayong huli. Marami na rin yan. Silipin natin, baka mamaya ayun oh. Lapit natin. Oh, ayun oh. Dami na namin huli oh. Sige. Tuhugin mo. Hangret mo doon. Tuhugin mo sa panga. Teka. Baka makawala. Yun. Ayun guys, oh. Oh, kita nyo, oh. Uy. Okay pa yan. Yup. Sana. Uy, balik muli sa tubig. Teka. Tanggalin natin yung kon. Ano? Teka. Alin ang tatanggalin mo? Ayan, oh. Iyo. Ayan guys, oh. Dami na namin nahuli. Ayan, oh. Ha. Dami na. Sige. Balik muli sa tubig. Opo na to.